An machalo me parliament, actually parliamentary group, and a leadership ano court jodamos. What you could dear wang man and wakelo ministry, energy and mineral development. We are going to tetewa. Donya te ati bod ko berio total. Barwa no ni mirwati kijero Salim Saleh mati bera ber botokany. Choti yu mabe ukelo wa joni. Owe wa beru ki kero mi wache ngo matie ka guduwa ki keta wa neno kwere ni minerals mo ki ngo ge makeno gang wakanye ko chope kakare. Imwakale rio kapawi adek. Mwakale rio kapawi angwen mwakario erone. To tela me le wa chuli lo me parliament. Mano jo ngat matela wiwa obedo honorable Regano Kumu wan waduo bene wano concern me kitim ka choke igulu wacha ko kikit gun ka bene gulu chi wan wakati ni merke non committee ma technical committee magin giramo konye kwed lokom oil and gas chiki ngeye iye ma wayero wakero right honorable Professor Maurice Ogaga Latigo wakero telwi joni enoni gien maramo gerapa chigo tiego omienwa honorable ken pp beri kingi omienwa dongoto beri kingi mono jomo wano kero gini mego teach joni guti teach go kel report boto wan yang recommendation mo kanda okata in report mono kata kwer ke board president ke ter board president chiki ngegere gano ling mako tambu mabeju ma wan wa mogo chalo tela me leba choli pegi keretich ikire ni kama mono ti yeni ki kwan mo wok ki leba chulu kanyo kat ki karbo je ko chiri Kenya kun dak yone chok dak bene be bene ke nano degrees ma mege ka in degree ne 2 degrees ka chan 2 degrees manyuru no ti fele pe raj but kuno ko men poti me o we ko pin ma pol fu dak wi waye ni dana mo ti gan dana mo lok ma gi timo ni ge paru ni dar wem ker wang bedo yape kunwan bano neno ena kamo beko ni mu ki minerals ti yeni dan reyo ka wilo ngom ye wakide ngat no pobero kaka chuli no reyo ka wilo ngom kunu an ge wil ke wen ma kichiki chiling wenga tiude we tin ki nyutwa map kama minerals ti ma pole ye wando lego geni go ket in a simple tongue ki wachwa pedo ben map ke ken ki choya ni orom te ke graphite ya gaga watiko ki gold yile mo watike mo command yadi go watch wa coordinate ke joma ti kenyo konyo wa mi lupone kidong badir we ko jowa ge bedo focus report ma honorable the right honorable Professor ga Katigo temone report ni wano chwako pene ko woke botwa recommendation ma career we wan wa chwako we ko den lok mo loke lok ma eno logo lok ma no kot jona mo sa logo lok ma la wirudi ma moi o logo ki lok ma me o logo loke wen lubo ko la wore pe no mo dog down chot ki ye mi agiki wan ni kama ki no minerals ti ye pe o mer ki tingu chelo raw materials chiki te chen o ber chelo tororo ki no cement tororo ke cha tororo cement ke pa ki timo ki kenyu wa mi be la bole kit mon mo teme mbarara mage no ions ores ba pol kunu ke cha refining ke yubo gene ki kwara ki kunu ti loke waje ni ka in ngat money iti investor community ti enini pe tam me chero chen tim wa ke kan ka ma chok ma ju woni enini gimbe gramo no tij mo ye we ko chuk ben nya bo gi lo ko tika kenyo wan potele ke mente waro mar ga mente ju ma ge waye gen gi bir gi nyinga mente ya ke tum chel wan yar chamo kene ke wajo ni gen tim mafias gen po lok ga mente wa da cha den ga mente chal ga mente mafias no waro mer ga material for matter ko ne bo bero ni nying mo makane mi ro ke luong yes. Robert Lok mo kene ma wano no mo kene tie ma ke no gi kan ero ke kero nying ma peber ja nya choli kono king fisa ene nya choli kudo kiber ka mi nying jobi ri ngo ene gana peraj don gin ma wano mer ni nying ka ber enu yang tie ya ka ini chere ya choli kama inu ke chochalo ko ber chachil kot yang no nying kan tie ka ene no nyege ko ma ke luong tie mo yuri nying ma nyeng mo biro ni mer po kwan that historical name mo nying ene be we ko ene konya wa we ko bere wano bere ka wa ka yum twin min wa encouragement ni lo ba karo kero ka ma be minerals ti ye kiri ka pe wa kiri wa ngwe no lo ko tu mo ko ana fo mata